svinjac, pa svašta. Ne treba malo. In der Viertel. Teško. Nije oštro, ja? Nije dosta oštra i nije to za to. To mora... Da kann man durchgehen. Also na doch nicht. Tu je. Da, res. Evo nas na bunar. Mare stakne da smo došli. Evo nas poslušaj. So, welches ist das? Das da. Ah, welches ist das? Das ist das da hinten. Da sind wir. Wo waren die Staller? Da waren die Stalle. Da war das ist der Bollesan. Da war der kleine Obstgarten gerade. Da was auf der Seite. Ah, da ist. Ich glaube, das waren die. Nein, das das da waren die alten. Da war so ein Gemüsebeet früher. Da waren die Felder vorne. Da waren die, keine Ahnung, da waren die irgendwo, glaube ich. Na, gehen wir es von unten, glaube ich. To je štala. Da, pa vidim, ali tamo nećeš te teško proći. Ja mislim, da je odozdo lakše. A pričekaj, to ist noch das alte. Also das neuere, die Küche ist oben. Genau, die Küche ist oben. Ah, die Če, ja ću ti pomoći, čekaj, čača. Da, pa ja ću ići, čekaj. Tako, tako. Gotova. Jes. Tata, evo ovo je bio po podrum. Ne po podrum, nego po. Ovo je bila veranda. Evo ovo je po ona. Ne znam. Da. Ajde. Tata, evo. Pomozi. Mami daj. Ti daj ruku. Tako. Ajde. Čekaj, evo. Ajde, dva, ajde. Kjeva, Ide primi. šmaj se. Čekaj. Sad primiš evo drugu ruku za moju ruku. zaletam. Ne, ajde. 2, 3. Bravo. Za Bože sam vidio cijeli brod. Da, To mi je bilo fantastično. Mislim, meni je ovdje jako bilo lijepo kad je to bilo sve super. Gdje stanite tu? Ajmo.
Hajde, živa, Pa da. to nije ipak slika, ona se zna. Ne, a ćemo poslati sa miri sliku. Aha, ajde, ja ovdje. Joj, pa ova lijepa veranda, sad je vidim. Pa da. Da. Dede, sad gore je bila sad. lijepa. Aj tu se naslonite. Evo, ajmo na verandu. Jao, vidi ljubići, Đurđića čubrat. Isuse. Čekaj, sad ću jedno. Čekaj sam da se vidi. Čekaj, Čekaj, stani ti. postane. Evo, tebe sam slikala. Čekaj, moram. A sad nim stav? A vidi što su moje sve vidi. Rekla se ovo ponijeti. Da, vidi, i sve Da. cvijeće potrgali. Hoću, nema izbora. Pobacali. Ovo nemoj, to čuvaj. Ovo, točno to na zapravo. Pogledaj, stari. Čica. Okej. Aha.